Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Didi Supriyadi, salam Stani Kortek Indonesia. Oke, baiklah teman-teman, langsung saja. Saya akan membahas beberapa produk Stani, yang salah satunya SCS yang saya jual atau yang kami miliki itu warna merah. Dan ini ada 3 fungsi. Yang pertama, dia bisa membaca data kerusakan, dan yang kedua dia bisa melakukan riset, dan yang ketiga dia bisa melakukan setting altitude atau setting mode. Oke, sebelum kita membahas berikutnya yang lebih dalam, jangan lupa like, subscribe, dan klik icon loncengnya. Setelah kita mengetahui letak DLC ada di mana, baru kita pasang SCS-nya. Harus hati-hati ya teman-teman, soalnya sini ada beberapa teman yang kesulitan untuk membuka tutup DLC-nya. Ada kaitannya yang harus kita tarik ke atas biar bisa lepas dari tutupnya. Pertanyaannya, lalu bagaimana jika motor itu bermasalah dan bagaimana jika motor itu tidak bermasalah? Oke, jadi kita pasang, lalu kita kontak on. Jika motor itu bermasalah, kita perhatikan di dashboard ada kedipan mil yang tidak beraturan. Yang satu ada kedipan panjang, yang kedua ada kedipan pendek. Kedipan panjang artinya puluhan, kedipan pendek nilai angka satuan, jumlahnya 12. Nah, kode kerusakan yang artinya 12 itu apa? Itu ada di deskripsi saya. Itu juga ada beberapa kode kerusakan berikut juga artinya. Pertanyaan yang kedua, bagaimana kalau motor tersebut tidak bermasalah? Kita masukkan SCS-nya, lalu kita kotak on-kan. Lihat di dashboardnya, jika lampu milnya dia menyala dan diam, itu artinya bersih. Nomor 2, bagaimana cara untuk beriset? Masukkan SCS-nya, lalu kita kontak on dan lihat kedipannya. Kalau misalkan dia bersih, dia akan menyala dan diam, itu artinya bersih dan tidak perlu melakukan riset. Tapi kalau misalkan bermasalah, dia berkedip yang tidak beraturan, ada kedipan panjang, ada kedipan pendek. Seperti apa sih motor yang sedang bermasalah? Dua hal ya. Dia ada yang sedang terjadi, ada sejarah kerusakan. Nah, ini salah satu motor yang sedang bermasalah. Ini motor nggak bisa nyala. Harus teman-teman perhatikan adalah melihat pertama lihat di dashboardnya. Jika kalau misalkan di dashboardnya ada kedipan yang sedang terjadi, ada kedipan panjang atau kedipan pendek, itu berarti beberapa sensor yang rusak. Tetapi jika tidak ada kedipan, tetapi motor itu mati, nggak bisa nyala, ya seperti ini, itu artinya berarti motor itu data sejarah kerusakan. Pasang SCS-nya, kotak on. Jika di kotak on ada kedipan panjang dan pendek, itu artinya dia menunjukkan bahwa benar ada data sejarah kerusakan atau histori kerusakan. Caranya gampang, kita masukkan SCS tadi, kita cabut. Nah, setelah dicabut, dia kedipan melotot, terus melotot kita pasang lagi. Itu kedipannya jadi beraturan, itu artinya selesai. Nah, kita buktikan setelah kita reset, mesin ini nyala apa enggak? Oke, kita kontak on, lalu kita kontak on kan. Baiklah teman-teman, ini barang nggak seberapa, hanya jumper aja sih. Mungkin dengan cara lain teman-teman menjumper itu harus hati-hati teman-teman. Kenapa? Karena kalau misalkan salah menjumper, itu bisa akibat fatal, rusak ECM-nya. Yang ketiga, bagaimana caranya setting altitude? Artinya ada di deskripsi di bawah ini. Masukkan SCS, tarik gas, full, lalu kontak on. Nah, jika kedipan di dashboardnya mulai berkedip, baru kita tutup.
Kalau untuk mode 1 tutupnya sekali, kalau untuk mode 2 tutupnya 2 kali, dan untuk 3 dan 4 tutupnya 3 kali. Alhamdulillah selesai. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan klik lonceng icon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oops, jangan lupa kalau mau beli alat tersebut Ada di deskripsi di bawah ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.